Атәылақәа жәпакы рҿы март 8 рзы иазгәарҭоит аҳәса жәларбжьаратәи рымш. Ари амш аҽны ҳтәылаҿгьы ишаԥу еиԥш, аан, анду, аиаҳәшьа ргәы иахәаша аҳамҭақәеи ажәаԥхақәеи рзыркуеит. Аԥсны Аҳәса Реидгыла еиҿнакааз аусмҩаԥгатә хықәкы хадас иамоуп аҳәса ныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵара. Уахь ааԥхьара рыман ҳтәыла аизҳазыӷьара иазыааԥсо еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аус зуа аҳәса. Даҽазныкгьы ари аусмҩаԥгатә еибанарбеит. Угәы шьҭызхуа аҳауа ԥхарреи амра шәахәақәеи рнаҩсан ашәаҳәаратә номерқәа аныҳәатә атмосфера урҭон. Ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа ишәыдаҳныҳәалар ҳҭахуп иааиуа амш, март 8, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Еснагь шәыԥшӡазааит, ишыԥшӡахо еиԥш аԥсабара ааԥынтәи амшқәа рзы. Ҳаҭыр зқәым асасцәа, акыр иаԥсоу аҳәса, ишәыдысныҳәалар сҭахуп сара сыхьӡала, Аԥсны Аҳәынҭқарра аҵара аминистр ахьӡала, иааиуа аныҳәа ду, жәларбжьаратәи аҳәса рымш. Ҳара ҳзы ари еснагь аныҳәа дуун, ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа, агәабзиара аԥхьа инаргыланы, ачҳара шәусқәа рҿы, аҭаацәаратә дышәынтәала. Аԥсны Аҳәса Реидгыла ахантәаҩы Викториа Хәырхәмал-ԥҳа иааиуа аныҳәа рыдылныҳәалеит ҳтәыла аҳәса, рааԥсаразы иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Аԥҳәыс лоуп еиқәзырхо аҭаацәаратә хәышҭаара, изааӡо аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, убри аҟнытә дара рыгәҭакқәа рынаӡареи рнапы злаку аусқәа рҿаманшәалареи рзеиӷьаршьон аусмҩаԥгатә аҿы. Ҳаҭыр дула, гәахәара дула ишәыдысныҳәоит аҳәса рымш. Ари ииашаҵәҟьаны Аԥсны аҳәса рымацара акәӡам, адунеи жәлар рҿы зегьы иазгәарҭоит ари амш, аха сара ҷыдала Аԥсны аҳәса иалыскаар сҭахуп. Избан акәзар, убри аҟара аџьабаа ҳара иаҳбахьеит, аха абри аԥҳәыс илымоу аҩныҵҟатәи лыԥшӡара, адәахьатәи аԥшӡара, уи ахаангьы аԥсуа ԥҳәыс икалыжьӡом. Абри азыҳәан ҳаргьы иҵегьы ҳгәы еизҳаны, абас гәазбаҳәарала ҳара ҳхацәа абзиарақәа рҿы, ацәгьарақәа рҿы есымша ҳрыдгылоит. Ҽаанԥшӡала шәнеиааит, ишәоуааит агәабзиара, ишәоуааит агәеизҳара, ишәоуааит аизҳазыӷьара, шәхәыҷқәа рыла, шәмоҭацәа рыла есымша агәырӷьара, аныҳәара шәоуааит. Аҳәса ԥшӡақәа, ишәыдысныҳәалоит ари амш, есымша ишәымазааит агәамч, агәаҳәара бзиақәа, агәалаҟазаара бзиа, шәҭаацәарақәа рҿы аманшәалара, аҳәоуеиқәшәара, атәылаҿы аҭынчра, зегь рыла аманшәалара ҳацзааит аҳәса бзиақәа зегьы, насгьы ҳара ҳаԥсҭазаараҿы, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы иҟалааит аҭынчра. Аԥсны Аҳәса Реидгыла аимадарақәа арҭбаауеит, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи русеицура еихарҳауеит. Хочу вам открыть такую небольшую тайну. Мы подали в фонд президентских грантов и будем создавать школу социального предпринимательства в Абхазии. И это будет Сербина Ирина Владимировна. У неё 13-й раз уже проводится эта СИП. Она в России у нас пионер. Её мероприятие открывает Владимир Владимирович Путин. Вот, поэтому с ней я буду представителем этой школы. Мы будем помогать вам взращивать предпринимателей, социальных предпринимателей. Аԥсны Аҳәса Реидгыла еиҿнакааз аусмҩаԥгатә аҿы уи алахәылацәа аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирыҭан. Ааԥынтәи аныҳәа аҳаҭыр азы имҩаԥысыз аиԥылара аконцерттә программала ихарҭәаан. Амра Зарандиаԥҳа, Лиана Рожкова, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сымш ибдыруа.